penap tarik koi raisi arkoi ciklo 2024 nilitum West Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen kom se kom bangkharini suse armu nilitum chetong munji thebangela hello Rahul Gandhi 2014 ni pen impolong pen si pangchenglo Bharat Joro Nyay Yatra lasi penabo bangai kuliah bor si isi convention paduji party convention haladak itu district committee ke West Karbi Anglong along sarita block do nota homosti do mandal congress committee la sini itu kado pen bang harin sosen tum chetong nunji la pen hola bangso amelong India National Party President lo Mallikarjun Kharge alang ita bangji lapen Rahul Gandhi alang itu bahini si labangso convention along address po meeting address po lapen militum labangso che tongdun abang jelo bohelo article 244A long john struggle lo Karbi Anglong NC Hills East West Karbi Anglong labangso akar I arat kar I tasoput hasamen itu kongres ahin pen memorandum pidunji je non India Alliance 2024 election abut Alliance India government along itu cari long urudang te hemprek nan vegji Karbi Anglong ara datu ensil sara datu lasi militum tabang sukama tha sikrum dan sintum tha lapen itu memorandum pidun ko lapen akaprek social organization tuman samen dilihin pen chuning rigala hello je dak non Rahul Gandhi ke bang ahu nangli tum same hemprek aputha jong si kaching kidunai do memorandum ki pidunai do pute nangli tum same chisik chedang nun pen nol bangsu Bharat Joro Nyay Yatra hut chetong nunra nangli tum same methang songlong chingwai pen memorandum ki piduji phansame nilitum hin pen West Karbi Anglong District Congress hin pen same nangli tum phansame padi kre nilo karno